nuko duteye tuje imbere muri kino kiganiro bwana Antoine, impande yo kuririmba azino ndirimbo zihimbaza Imana turakuze nk'umusonorisateur, umuntu asanzwe akora ibikorwa byo kuryohora canke gutegura ibikoresho bihimbaza canke ibikoresho bivuza umuziki. Impano nayo nijyari wagiye kumenya ko yifite canke bavyize muri kaminuza? Oya, sinavyize muri kaminuza gusa. Tarsis Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen. Reka twongere tubaramutse amahoro y'Imana nshuti nimwe abakunzi bigaragaje kuri Tarsis Hope Ministry TV. Kuri mikro muri kwenda turakingiwe canke mwite Mr Pro nk'ibisanzwe. Inyuma ya kamera ndacari kumwe na wa musore wanyu bamwita Willy Boy Fisdo Pel. Shoboranye no kwari na Fisdo Mele, narabwibushiza atapere nta mere atamere nta pere birumvikana. Muchunguzi wivye tuba ikaze muri kino kiganiro mugiye gushikirizwa na twebwe nkuko mwamaze kubibona, ariko nkuko nama ndabikora nkaba nashobora gukora kino kiganiro ndi ije nyene. None munsi twatewe iteka n'Imana twakira umukozi w'Imana umutumire tugiye guteramana nawe muri kino kiganiro. Tuza kuyaga ibitari bike, turaza kumenya ninde kubera iki yatugendeye, namwe turaza kumubashikiriza kugira ngo mumwakire. Abari bamuzi murushize kumumenya, abaterebwa mumenye, mutangure mumenye akora iki. Haheze iminsi atari myinshi ndamumenye, ariko maze kumumenya mbona ari mwingabiri idasanzwe yahawe n'Imana, akora ibintu byinshi na cyane cyane igikorwa cyo guhimbaza no gutazira. Ariko ndavuga ni no ngabire sinshobora kuyireka ngo igume hari, areka ndayibazanire namwe kugira ngo namwe mugire ico mwize kuri we, kandi namwe mugire ico muterereye kuri we mu gikorwa ariko arakorera Imana. Nuko namumenye ku mazina ya Ndayikeza Antoine, turakuramukije. Ndabaramukije namwe mwese abakunzi ba ni Tarsis Hope Ministry TV. Ego. Okay. Umutima w'umurava mufise gushigikira abaririmbyi n'impano n'abariko baradukurikirana mwese turabaramutsa. Asante sana murakoze. Ariko kandi amazina nagerageje kuyavuga uko ndayaza, ariko kandi Ndayikeza ninde, Antoine ninde, ku buryo umuntu yoba atarakuza ashobora kumenya ati uyu muntu n'uyu. Nitwa ku mazina nahawe n'abavyeyi Ndayikeza Antoine. Ego. Nkaba mvuka mu Gatumba. Ariko kubw'igikorwa c'Imana ego ubuzima nabubandanirije kuba mu Kamenge. Ego. Turagwaye ikaze muri kino kiganiro kandi. Ego natwe turabashimiye cyane. Noyu tugiye guteramana nawe muri kino kiganiro, tugiye kuvugana ibitari bike na cyane bijanye n'igikorwa cyo guhimbaza no gutazira. Twinjira neza muri kino kiganiro nino ndirimbo nziza yiwe yise umutima musha, mukanya turagarutse. Sinayo ndava y'igitanje muzonyubakira inzuki kandi n'ahantu kihombeye ibyo byose ari mu ngo isi n'indava y'ibirenge vy'Imana ni amwe mu majambo yavuzwe nuno mukozi w'Imana muri no ndirimbo. Umviriza abantu ba umutima mushasha, umutima mushasha, umutima ushima, abirumvikana. Twinjira neza na neza muri kino kiganiro. Umukozi w'Imana Antoine, ikibazo ca mbere, Antoine yatanguye kuririmba ryari? Niki cyatumye yinjira muri kino gihe cyo kuririmba? Antoine yakuranye impano yo kuririmba nkuko umuntu wese avukana iyo mpano Imana yarayimuhaye. Yego. Igihe rero amaze gukura
akumva ko muri we hari icyo Imana yamutekeyemo hageze ko agisangiza abandi niho naciye mfata iyo ngingo yo guhaguruka kugira ngo ntangure gushyira hanze ibikorwa ariko kuririmba nabitanguye kujya abana bigishwa kuririmba mu ma eglise muri Sunday school ndabikuriramwo bityo rero maze kugera mu bigero numva ko hageze ko nshira hanze Imana yatekeye muri jewe rero hari muri 2022 niho numva ko nkwiye gutangura carrière yo kuririmba nkasangiza ivyo nshoboye abandi biciye mu guhimbaza no gutazira Imana. Hari abaririmbyi benshi mu gihugu cy'u Burundi abaririmbira Imana ndetse n'abaririmba izindi ndirimbo zidahimbaza Imana. Kubera iki Antoine wahisemo kuririmba indirimbo zihimbaza Imana? Nahisemo kuririmba indirimbo zihimbaza Imana kubera icyo Imana yankoreye nko gushima cyangwa umutima wo gukenguruka kurunganwe twakuranye jewe Imana yampaye amahirwe yo kuyimenya nkabigendera kugera n'uyu munota nuko Imana yantabaye nari umuntu agwaragurika cyane mu buto bwanje n'umuntu abangamirwa n'amagwara gose ariko Imana irantabara kugeraho ingwara isigara ari umugani kuri jewe cyane numva ko Imana yankoreye ibyo byonyene mfise ishimwe rinini cyane ivyo nivyo byanteye umutima wo kumva mu buzima bwanje nzohimbaza Imana nkabigaragaza mu mpano yampaye. Kuva utanguye kuririmba ndizera neza ntihabuze ibyiza canke ibibi ubona muri kino gikorwa tutanguye kuvyiza nike ciza wagiye gusanga muri kino gikorwa kuva ugitanguye utaruzi ko kinyegeje muri bino bikorwa? Kuririmba nasanze birarengeye cyane iyo tuvuze kuririmba ko hari abaririmbyi batandukanye hari abaririmbyi baririmba indirimbo zinezereza abantu hakaba n'abaririmbyi baririmba indirimbo zihanura n'abandi baririmbyi baririmba indirimbo zubaka societe ariko arizo zizo zihanura hakaba n'abandi baririmbyi baririmba indirimbo zo guhimbaza Imana. Rero nasanze kuririmba iyo uri kuririmba uhimbaza Imana bishika kure cyane kuko bishobora guhindura ubuzima bw'umuntu ni ibintu bishobora gutabara n'umuntu yaragowe nabonye bigera kure ku buryo bishobora no gukiza ingwara ko mu bushobozi bwo kuririmba amaraso ya Yesu iyo uyaririmbye cyangwa uyahamagaye mu ndirimbo umuntu arashaka kwizera bikamutabara uko niko nanje byankijije nayo mpamvu nanje numva ko noshingira intaha abandi kugira ngo nabashoboye kwizera nabo igihe bazizigira Imana ikabakora ko biciye mu ndirimbo aho niho kwizera kwanje guhagaze. Niho kwizera kwawe guhagaze birumvikana ariko kandi kuva utanguye kino gikorwa nike kintu cakugumiye utaruzi ko uzosanga ari ikintu gikomeye canke kigumye muri kino gikorwa? Yego novuga ikintu kijanye n'uburyo ko kugira ngo uririmbe ijwi ryawe rishoboye gushika kure bisaba amafaranga kuja muri studio kugira ngo wiyunguruze yego uburyo muri domaine nyinshi yego uno munsi turiko turavugana kuva umwaka wa 2022 utanguye kino gikorwa umaze gukora indirimbo zingahe? Maze gukora indirimbo zibiri nizo nabashije gukora sinazikoranye hariho umukobwa ni mushiki wanje yitwa Ndereyimana Elsa Prince niwe twakoranye izo ndirimbo zibiri zose umukobwa kijijwe twakuriye hamwe muri eglise turezwe n'umuvyeyi umwe niwe twakoranye izo ndirimbo aririmba neza cyane. Birumvikana nariko numva n'amajwi meza umengana y'abamarayika nkibaza ninde muntu ari nyuma y'uno musore Antoine muri zino ndirimbo na cyane cyane amajwi imeza nkaya kumbe mu muryango Ingabire niho zuzuye. Yego umaze gukora indirimbo zibiri indirimbo ya mbere nizirakariye yitwa umutima ushima nivyo? Indirimbo ya mbere ni uri uwera twayiririmbanye n'uwo Prince ya nyene ntiyashoboye
kwitaba kino kiganiro ntaco tuzomutumira hanyuma nawe. Yego indirimbo igira kabiri niyo yiyi umutima musha twayikoranye na Prince ya niryo ry'iryo jwi nyene Okay. ririko riratazira Imana mwumva. Uno munsi umuntu yogomba indirimbo zawe ndetse numva amufadikanije n'uyu no muvukanyi yozisanga he, yozironka gute? Yozisanga ku rubuga rwanje rwa YouTube channel rwitwa Ndayikeza Antoine. Yego wanditse umutima musha canke uri uwera by Ndayikeza Antoine, izo ndirimbo uca uzisangako. Merumvikana wari kwadukurikirana ashobora ko hari umuntu nawe yamaze guhezegewa kandi ari karafashwa na zino ndirimbo kavuga ati runo rwaruka rafise ingabire ndumva no yishigikira. Umuntu yifuza ko mubonana kugira ngo umuganira n'ico aterera canke ico guhanura agikushitseko yokuronka gute? Uwo muha nimero yawe usanzwe ukoresha nimba atari banga? Kibazo nimero yanje niyo ikora no kuri WhatsApp. Ndafise n'imbuga nkoresha Facebook. Biroroshe cyane kugira ngo umuntu antore. Yego. Kuri Facebook umuntu yokurondera yokwandika gute? Facebook yokwandikanye niryo zina Antoine Ndayikeza. Yego. Okay. Ariko kandi hari umuntu ashobora kuvuga ati je ndafise sponsor, ndafise akantu no mushigikiza ono mukozi w'Imana. Aciye kuri Facebook kumbureho hariko nimero yoca batorako canke murashobora kubaha nimero direct bashobora kubatorako? Nta kibazo, nimero yanje ni 60 770 233. Yego iyo niyo ikora no kuri WhatsApp. Aha arashobora kuntora byoroshe. Peri sanzwe ariko irakorana kuri rimikashi kumbure canke ntirayugurura? Isanzwe yuguruye cyane. Asante sana. Sinzi ko ino nimero bashobora kuyivuga mu Kirundi. Egome ni 62 amajana 720 amajana 233. Nuko mwavyumvise ukaba uvuga uti ndakeneye gushigikira no muririmbyi muri bino bikorwa ariko arakora, ndakeneye kumutera intege dushigikira abarundi, abaririmbyi bacu b'abarundi murumva ko bashoboye. Uretse ko si ivyo gusa yafatikanije n'umwe mubo basanzwe bavukana nabo bafise impano imwe batuzanira ino ndirimbo nziza mubashigikira. Birumvikana uraja kuri YouTube channel wandike Ndayikeza Antoine, uze kwibuka kugira subscribe, gire partage, gire comment, mubwire uti hano komereza ho canke hinyanyura kano nikuza kubigenza no kurubuga rwa Facebook urashobora naho nyine kumwandikira. Birumvikana nuko duteye tuje imbere muri kino kiganiro bwana Antoine, impande yo kuririmba azino ndirimbo zihimbaza Imana turakuze nk'umusonorisateur, umuntu asanzwe akora ibikorwa byo kuryohora canke gutegura ibikoresho bihimbaza canke ibikoresho bivuza umuziki. Impano nayo nijya bagiye kumenya ko yifite canke bavyize muri kaminuza? Oya, sinavyize muri kaminuza gusa. Iyo ukunda ikintu uragikurikirana cyane kugera no mu mizi. Muri jewe narakunda kuririmba kuva nkiri mutoya, nkakunda gucuraranga. Mugabo nsanga ntangura kwiga mbega ni igiki cotuma umuririmbyi ijwi ryumvikana neza, ni igiki cotuma umunyamuziki ijwi ryiwe canke icuma ariko aravuza gisohoka neza, mu kugira ngo bariko baramukurikirana bumve ibintu binoboye biryohoye. Uko niko nagiye kwiga rero ibintu bijanye no kuregera amajwi ariyo sonorisation, abenshi bakunda kwita ngo ni sound. Rero kugira ngo nshobore gushika kuco nshaka bica bimfasha gutangura no kwiga kwanza kuregera amajwi, bimfasha kumva amajwi meza abasohotse gute abameze gute. Ivyo nivyo byamfashije rero nca nisanga kugira mbandanye carrière solo yo kuririmba no manza kwiga ivyo kuregera amajwi. Uko niko nabaye umusonorisateur. Nibikoresho usanga ari byinshi bigerekeranye, bimwe bigacana amatara yera, ibindi yirabura, ibindi ya noir, ibindi ya vert, kandi ngo itara ryose rikagira ico risobanura.
ariko bijye bintu ushobora kubihuza gute nk'umuntu ariko aradukurikirana ashobora kuvuga ati vraiment bijye nanje birancanga nanje numva ngomba kubimenya. uwo ugomba kubimenya nibaza ko hari amashuri menshi abyigisha ariko buri icuma cyose cyo namufasha kiba gifite icyo kijejwe. hari ibijeje gushiramwo amajwi agumye, ayiyoroheje, ayo hagati uko nyene, hari n'ibijeje kongera inguvu amajwi, hari ibijeje korosha amajwi, hari ibijejwe kubika amajwi uko nyene. Rero buri icuma cyose kirafite icyo kijejwe. iyo uriko urabikoresha cyangwa uriko uravyiga niho ubimenya mu bwiyaguye. Uno munsi umuntu yifuza kuvyiga abatumbereye mu mwigisha canke mwoca mu orienta aho ashobora kuvyigira. Nibaza ko dushobora kumuha icerekezo ciyo ashobora kuvyigira. Nivyo vyomufasha gusumba. Yego. Aho usanga umurongo ikiyo muca muhurira azokwisanga ari uri kuramwigisha. Birumvikana tuva mu bijanye no kuregera amajwi co twokwita sonorisation. Tugaruke kandi kwijanye n'impano yo gucuraranga. Niki gikoresho ucuraranga gusumba ikindi? Byose ndabicuraranga ariko ndakunda piano gusumba ibindi. Yego. Nirihe banga riri muri piano udasanga muri gitari basse canke muri gitari solo canke no muri acoustic ndetse ko mbere no mu kindi gicurangisho? Ibanga riri muri piano rituma ndayirutisha ibindi bicurarangisho nuko ndayibonamwo muri make. Iyo ndiko ndaririmba ndayivuza irampa inspiration nini gusumba ivyo bindi bicurarangisho. Burya nagiye kubona piano ushobora no kwivuza mu ivyo bicurangisho byose kandi ari imwe. Egome. Haya nk'umuntu agomba kumuvugiriza igisirimba urakubita nta ngorane. Ego. Igisirimba za ndirimbo ziyoroheje amastile yose ni twende. Ego. Ubifatikanya gute no sonorisation ko kenshi sonorisation amasonorisation kesha ateye imbere ama instrument menshi basanga bafise ama instrument menshi usanga sonorisation iri hari inyuma. Anuvugiriza piano he kandi buri mu vyuma kubiregera. Bivana nikiba gishikiriwe muri uwo mwanya. Kuko hari ahantu umuntu abakorera bakuzi ko uri umusonorisateur ico gihe nici cukora. N'ahandi hantu rero ubukorera baguhamagaye nko kuja kuvuza piano ico gihe ucuvuza piano kuko abarivyo baba gukeneye ko mu mwanya. Twigirwe imbere gato imbere ko dusozera kino kiganiro tubanze tugaruke muri studio tukurikana ino ndirimbo ari nayo ndirimbo uno muririmbyi yahereye ko yitwa Uruwera. Gato turagarutse. N'indirimbo turaca hirya muri sonorisation gato turaja kubijanye no gucuraranga tugaraho gusozera kino kiganiro nino ndirimbo Uruwera ari nayo ndirimbo mwahereye ko sangiza bari kwaradukurikirana. Hari amajambo menshi muri Bible yo kuririmba ndetse nayo ushobora kwiyumvira ubwawe. Kubera iki Uruwera? Ego naririmbye Uruwera kubera ko Imana mu byikora nta na rimwe yigera ishiramwo amanyanga canke ibintu bitameze neza nk'abantu. Aho majambo akurikira avuga ngo ivyo ukora birahambaye ntawe ndabona ameze nkawe kabisa. Ntawe ukora nk'ivyo ukora ko abana b'abantu arakora ibyiza igihe kimwe ikindi gihe nawe byamucanze canke arushe agakora amanyanga agagasanga yashize ibintu bitameze neza. Ariko Imana yoyo igihe cyose yamikora ibintu bigororotse byera byiza bihambaye bikomeye. Ko umwana w'umuntu hari igihe umubwira ngo gukorera ikintu ugasanga kiramurengeye kikamunanira. Ariko rero Imana yoyo byose byama ari bisanzwe kuri yo nta kirengeye Imana yacu.
gutyo wisunze iyo majambo n'ivyo vyiyumviro indirimbo Uruwera ibirabonetse. Yego. Ninde muhinyanyuzi yakoze ino ndirimbo muri studio iyahe? Izi ndirimbo zakozwe n'uwo bita Ebenga. Benshi bamuzi mu mugwi Kito Hati. Ari kumwe n'aba Lievin. Ari kumwe n'abandi. Lievin sujya yitwa Riri Every Pro. Oya, n'uwundi Lievin akunze gukorana na Dudu. Abo tanabitandukanije rero n'abadukurira byo bacanga. Okay. Uyo Ebenga rero niwe yazikoze zose ariko projet yari yatanguwe na Prosi no mu pianiste bavugiriza Israel Mbonyi mu Rwanda. Rero kubera ko Israel yaciye amuhamagara projet itarahera bico biba ngombwa ko bari bazifatikanije na Ebenga ko Ebenga ari waca abandanya projet kugera araziheza zose. Yumvise akanoti gafatika mu Rwanda abaragiye projet arayisize. Burya Ebenga vyaramworoheye gukora projet atatanguye. Kubera ko bari basanzwe kuva bakibitangura bari kumwe ari babiri byaramworoheye cyane. Yego. Ariko watanguye projet nawe uko biri kose yarateye intambwe kuba yarajabutiye imbibe z'igihugu kaja kwagura akarere mu bijanye n'ivuga butumwa nawe gira akacambo mwipfurije ahari. Yego, Imana imuha umugisha gose kandi bane nawe mu byarimwo byose. Ngaho bwira akajambo Ebenga nawe yashoboye gusozera ino projet. Yego, Ebenga numva no mwipfuriza gutera imbere no gushika kure hashoboka kandi Imana imuha umugisha gose kuko yabikoranye umutima n'umurava. Ibibazo ni byinshi ariko ikiganiro umwanya cahariwe ndabona uri kurarangira. N'umusi Antoine umuntu amukeneye ugira aje gusonoriza mu gikorane cyo muri concert yiwe, aje kuririmba muri concert yiwe cyo mu giteramo cyo mu gikorane ndetse aje no kumuvugiriza. Antoine asaba ngahe canka sabiki? Ico novuga ibiciro sivyo dushira imbere cyane. No mutima umuntu abakoranye ico kintu nibaza ko uwo muntu ankeneye arashobora guca kuri ya nimero ya telefone yanje natanze. Imwibutse 62 amajana 720 amajana 233. Iyo turashobora guca tuvugana vyiyaguye kandi nibaza ko bidashobora kugorana ko duhuza. Cyane cyane ko mwese muri kuwe wacu Imana. Yego me. Ndakeza Antoine tubashimire kuba mwitavye ubutumire bwacu uyu munsi. Yego me, namwe ndabashimire cyane ko mutareka kwitanga mutiziganya kugira ngo mushikane kure ubutumwa bwiza mwongere mushigikire n'abaririmbye mu mpano zabo. Yego, ndabashimire cyane kugira ngo Imana namwe bahe umugisha. Amina. Yongere yiteho n'ibyanyu n'abanyu. Asante sana. Amina, turavyakiriye. Nuko wese ugenda ikiganza c'Imana kijane nawe ejo uzotuzanira ibindi bikorwa biruta ibi. Amen, namwe mugira umugisha cyane. Okay. Nuko nshuti namwe bakunze muri ko murakurikirana bigare bica kuri Trasis of Ministry TV. Mwebwe ariko murakurikirana kino kiganiro c'indirimbo ni hano kirangiriye ariko kandi akaryoshe naho kagiye kaguma hano na Prote turakingiwe canke mwite Mr Poro. Mutumire uno munsi renda Ikeza Antoine akaba nawe abikebanuye. Tuze dusure duhure makinde kigana kizokurikira anaho butaha. Bye bye. Trasis Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.